ubanza udushirire ko yikore mu gahogo kugira ngo kumbure n'abadukurikirana bumva ko turi kumwe n'umuririmbyi baramutse nawe yego muri iyo ngabire Imana yaguhaye. Yes. Mbere ico ubuzima butoma igihe cose nzoba nkiriho uzo mbere ico urupfu rutazonyaka igihe nta zoba nkiriho ninagera mu mwonga nutimura umusozi fasha kuwurira nutatandukanya amazi fumena yajabuka bishitse nkatakamba maze nunyishure nzuhura ndakwizigira. Wow. Kuraririmba Chuti bakunzi ba Peace International TV turongeye kubaramutsa aho umwe wese aherereye mu kibanza arimwo, tunabashimira ko mudukurikirana kandi mudukunda mukabitwereka muradushigikira. Reka turamutse abantu bari hanze y'igihugu badushigikira, turamutse bari muri Amerika, turamutse bari muri Europe, turamutse bari muri Australia, za Canada n'ahandi, abari muri Afrika, bari muri East Africa, bari mu gihugu, mwese turabaramukije. Turazi ko mudukunda, turazi ko mudukurikirana, natwe ntako tutagira kugira ngo tubategurire ibintu byiza. Tubaye kaze kandi muri kino kiganiro kindi twabateguriye uyu munsi. Uyu munsi rero n'ubundi twongeye gusohoka, turi ahantu hadasanzwe nk'uko mubibona, turi aha muri ville, aha muri Oha Cafe, niho turi, niho duhengamiye, niho tugiye kuganirira hamwe n'umutumire. Umutumire wacu akaba yitwa Divin arakaza, niho tugiye kuganira uyu munsi muri kino kiganiro. Reka tuguhe ikaze, tukuramutse. Urakomeye Divin? Ndamahoro kabisa. Yego. Irindi zina kumbure ry'uburirimbyi canke ry'ubustare mwitwa gute? Bwa mbere na mbere nk'uko mwari mubivuze, amazina abavyeyi banyise nkivuka ni arakaza Divin. Hama kuvaho ntanguriye uno mwuga wo kuririmba neza nitwa Divin Gift. Ni Divin ryahinduwe mu Congereza. Yego cyane. Divin Gift. Divin Gift. Yego cyane. Turaguha ikaze rero kuri Peace International TV. Mwakoze kutwitaba. Nukuri murakoze cyane no kunyicarika ahantu heza nkaha. Ahubwo reka manze niruhutse. Yego kagutembe neza. Murakoze. Yego. Hanyuma abantu muri ko muradukurikirana, turi kumwe na Divin. Ariko muraberewe. Murakoze cyane. Divin rero no muririmbyi aririmba gospel, kandi ariko arabyitwaramwe neza gose muri iyi minsi. Divin, mbega ni gospel gusa muririmba canke murazicanga? Jewe ubwa mbere na mbere Imana yarantoranije ngira umwana wayo. Rero ndumukozi mugaragu w'Imana nzima. Rero ibyo nkora byose ndabikora ku bw'icubahiro c'Imana. Muga muri make hariho nk'indirimbo nandikiye umuvyeyi ndiko ndamushimira, hari indirimbo yavyutse ndiko nibuka igihugu cacu mu masengesho, hari indirimbo nk'izo usanga ziri muri repertoire y'indirimbo nanditse. Mugo ubundi ibyo byose ndabikora kugira nerekane c'Imana iri kirakora muri societe, umuvyeyi, igihugu. Mugabe ibyo nkora byose ni kubw'icubahiro c'Imana. Yego, ibyo ukora byose ni kubw'icubahiro c'Imana. Mbega mu majambo make umwuga wo kuririmba canke kuririmba iyo ngabire yoba yakujemwo ryari? Ubwo si y'umuryango? Nukuri ukabubeshe. Uko nukuri nibaza ko nkiri mutoyi, fise nk'imyaka 5-6 niho twabana na petite sœur wa mama wanje. Yasengera muri Mineva ville aha nyene. Hama yarakunda cyane kuririmba, ari umuririmbyi. Nanje ndakana gato nguma ndamwumviriza bwataratse kuririmba vraiment, kandi ndabikunda nanje nyine by'umwana abikunda.
gushika ndakura abakuze bararirimba abantu benshi dupfana ikintu bararirimba vraiment rero nsanga nanje ko ngenda nkura biguma biduga aho rero nakirijwe ndi mu rushengero muri Bomberge niho nabikunda cyane ngoma ndabikora rero kuva ico gihe narabandanije muri chorale kubandanya gushika none munsi aho bigeze yego nuko rero kumbure tutarabandanya ngo tuje mu bindi kumbure tuje mu ndirimbo wowe wararirimbye wowe warakompoje reka ubanze udushirire ko yikore mu gahogo kugira ngo kumbure n'abadukurikirana bumve ko turi kumwe n'umuririmbyi baramutse nawe yego muri iyo ngabire Imana yaguhaye yes mbere ico ubuzima butoma igihe cose nzoba nkiriho uzombera ico urupfu rutazonyaka igihe nta zoba nkiriho ninagera mu mwonga wuzuye umwiza nzokwihweza za nyonga zawe reka ivyamere byose bimbere ubuhombe maze ngendere mu nzira zawe ikibi cyose kiri muri jeni canje iciza cyose kiri muri jeni cyawe temagaza ameza y'umutima ayo mpumanisha inguru yawe mana oya ntusige ibuye rigeretse kurindi gushikungize ubaho kubwawe atawundi oya ntusige ibuye rigeretse kurindi gushikungize ubaho kubwawe atawundi mu kirundi rero bacavuga ati reka tumurabire reka tukurabire berico ubuzima butoma igihe cose nzoba nkiriho uzombera ico urupfu rutazonyaka igihe nta zoba nkiriho ninagera mu mwonga wuzuye umwiza nzokwihweza za nyonga zawe Divin turumva yuko indirimbo iraryoshe kandi je ndamaze kuyumviriza ni indirimbo muheruka gusohora no gushira hanze ku mugaragaro n'amashusho iyo ndirimbo nibaza ko tuza kwivuga ko cyane gose uri kurayumviriza harimo amajambo umuntu akwiriye kukubaza mbega Divin iyo ndirimbo uriko urayitegura n'ubuhe butumwa washatse gutanga imbere ya byose je nibaza ko atari ubutumwa nashaka gutanga bwari ubutumwa bwanje ndiko ndibwira kandi ryari isengesho rikomeye kuri jewe baza ko umwaka wa 2021 gushika nuno munsi hari mu gihe ntari meze neza mu buryo bw'impemu nariko ndahungabana ibintu bitandukanye hama nkabona hari ikintu muri jewe gikwiye guhinduka hari ikintu Imana ikwiye gukora nuko norekura ibintu byose nkatumberayo nkayihereza sinzi ubwo butumwa bwarabanje burinjira muri jewe rirabisengesho hama ico gihe nyene narabyanditse nibuka muri carnet ko ndavuga ati Imana raba ibi byose ingene ndiko ndabifata biriko birashaka kuba ikintu nogumya gose kandi wewe ari wowe wenyene wari ukwiye kuba ikintu nofashe n'inkomezi zanje zose umbere ic'ubuzima butompa umbere n'ic'ubuzima hano ninapfa urupfu rutazonyaka ninambuka nkaja mu bundi buzima butari ubundimwe ico kintu ntazokwakwa ni wewe gusa ibindi byose nkumva no birekura
yes rero ariko kubirekura aho nyene n'intambara hariho ikintu kiri muri jewe kitari ciza cyama yovuga ati fata ubutunzi fata rondera cane kuba umuntu akomeye rondera cane comfort zone de comfort ziwawe ariko Imana numvira ikirabinganiriza mu nyuma rero narabyanditse muri carnet ndabyandika muri telefone biracika ico kintu giguma kigaruka mu nyuma nisanga haje nko melody comme ça isanga yabaye indirimbo Imana iri kiranganiriza ko byoba peut-être nk'isengesho ry'undi muntu yego naho rero byandurutse yego cyane. Okay, mbega none twavuga ko mu ndirimbo hari ahanditse ati bijya bya kera byambere inyungu ubu n'ubuhombe. Yego twavuga yuko iyo ndirimbo ifatanye n'ibihe warimwo wariko uracamwo ibyo bya kera byakubereye ubuhombe n'ibyahe nimba atari banga byo bari nka bibiri canke bitatu nukuri ahubwo si n'ibintu novuga ngo byaheze byose uko riguma risengesho reka ivyambere bimbere ubuhombe hama ngendere mu nzira zawe mana ibyo bintu navyo si bindi sinzi urabona ubuzima nyene turimwo muri kino gihe umenga umuntu yokwiruka agacakirwa ifaranga vraiment hama canke akagumbira ikindi kintu gikomeye jewe nari umuntu uvuga nti man ndashaka kwambuka mbe ngaha mu Burundi mpunge vraiment avuga ati byose mbona umengo nibisanzwe ko abagiye numva barira bari hanze y'u Burundi ariko mana nta kuntu ivyose byomanura agaciro muri jewe hama wewe no kukubaha no kubaho kubw'icubahiro cawe mu gitero shaka bintonda bivuga mvuga ntirushirizaho sivyo gushemagizwa muri jewe nanje ndushirizeho kunyugwa nawe sinkabereho umunezero wanje ariko ibyo nukora byose ndabibeho kubw'icubahiro cawe niryo sengesho rero ndiko ndavuga nti ibyo byose bimanuke uwo munezero ndiko ndarondera umanuke icubahiro cawe kiduge abari bo uhabwa icubahiro muri jewe ya twavuga yuko ivyo bintu byari byapfunyoshe byari byagupfeze uburyo usanga byagiye hejuru bigashaka kudomina ubumana muri wowe shano kuri novuga ko ari uko kandi umuntu yihweje neza akaba umunyakuri usanga ibintu bifatanye na buno buzima ni ibintu mengo biranyaruka kudufata cyane n'iby'Imana mugabo ntibifadika ni ibintu mengo biri mu mutwe biri mu mutima ibyo rero birakunda bitagaciro cyane niyo mpamvu rero rica ribisengesho rya buri munsi n'iryo sengesho je numva nino ndirimbo nama ndayiplayinga nkavuga nti man reka ntibindirimba abandi bumviriza narabikoze nk'isengesho muga reka bibandanye n'ubu rigume risengesho namako y'ubuzima bwanje hanyuma gutembagaza bimeze gute nivyo nyene sinzi nakoresheje portion yo muri Yohana 2:13 kumanuka kuri 17 ana Kristo ashitse Yerusalemu mu ishengero yasanze igihande kimwe harimwo barahakorera ko barakora ikaba yaba isoko ubudandaje ubusuma ibintu bibyuzuye vraiment bidahisha Imana icubahiro hama ariko ku rundi ruhande inyuma barahasengera ishengero muri kijya gihe cyo mu bayuda ryasobanura ukubaho kw'Imana la présence de Dieu aho Imana iganje aho icubahiro cy'Imana gisayanganira uno munsi turavye ibyo Paulo atubwira ati ni twebwe twacitse ingoro z'Imana nzima ni twebwe aho Imana ibyagiye mu cubahiro cayo mu buryo bw'indani mpemu yera ari muri twebwe nsuzumye rero nsanga hameze ico kimwe nka kwakundi hariho igihande umenga Imana iraganje nihiri ndavyumva biraryoshe ivy'Imana ariko kuri bya bindi navyo navuga ubwa mbere imengo hariho ibindi bintu biriyo biriko birabanga mu mutima wawe biriko birivanga niho rero camvuga nti Imana fata kujya wasanzaje watembagaje utembagaje biri muri je bitariko biraba biragaragaza icubahiro cawe amen
nivyo nyene ndiko ndashimikirako tembagaza sanzaza niryo jambo rikoreshwa muri Yohana nanje mu mutima wanje mana sanzaza n'uyumvirije wese mana iryo sengesho niryo numva avuga ati iyo nihweje indani muri je mbaye umunyakuri numva hari ibintu bikwiye gusanzara ni shari ni nzigo ni ubutunzi bwa mboreye ni cubahiro ciwanje success ya mboreye yantakaje ubwenge ivyo byose bikureho hasigara icubahiro cawe rero ndumva ko n'iryo sengesho uwari we wese yorikora kuko cyane nibaza ko atari we wenyine nukuri usanga ari abantu benshi so atari icubahiro kikakuboreza amafaranga akakuboreza ukaba umunyeshari kandi uzingura kijijwe ubujyajya ibyo bintu rero biruzuye aha hantu mu ishengero ry'Imana mbega mu baririmbyi ho nta jewe ndi umuntu w'umugenzi cyane w'abaririmbyi ugasanga nyine hari utuntu dupfa tudafashe ngo jewe ngo nukuri mpora ndabirahabwa nti turakwiye vraiment gusanzaza ivyo bintu mu buzima bwacu tubeho tugaragaza icubahiro c'Imana nivyo hari igihe nyene ubona ko satani ariko arabiba mu mitima y'abantu ibintu ariko nimba dufise amaso y'impemu nimba by'ukuri hari ikintu nyakuri turiko turaraba muri twebwe dukureho iryo shari dukureho iyo nzigo dukureho amajambo mabi dukureho iyo nyankano tuba abantu by'ukuri biratangaje kubona bavuga ko hafi 90% canke 80% y'abarundi turabakiriso turi mw'idini ry'igikiriso rero gacuraba mu buzima bwa misi yose nitwebwe tutonoha icubahiro c'Imana ivyo bintu turakwiye kubikuraho turakwiye kubitembagaza by'ukuri yes okay don't even tuko turegera imbere muri kino kiganiro uri kuraraba kumbure wowe uri mu baririmbyi nawe uri umuririmbyi uri kuraraba muri ico gisata c'abaririmbyi hari ukuntu usanga abaririmbyi na cane cane abarimba gospel usanga umenga intahe yabo abantu ntibayemera cyane cyane nk'abakozi b'Imana hari ukuntu usanga bazi abaririmbyi kumva umenga intahe yabo iragoye kwemera kumva umenga intahe yabo nukuri urayikekeranye ibyo bintu wowe ubizi ndacumba cyane kandi nibaza ko kino kibazo nocishura ciye bugufi kandi riba nkaho ndiko ndagerageza kwerekana ishusho mbi muga ndiko ngerageza gutumirira birababaje cyane kubona turiko turatakaza igishinga ntahe ca Kristo birababaje kumva turi abantu twitirirwa etikete sinzi nk'umuntu yo kwambika baje ndi deje w'ahantu kanaka utari we kwitwa ngo umuntu yaguzwe igiciro kinini c'amaraso y'umwana w'Imana nzima yavuye mu ijuru akambura icubahiro ciwe akaza akatugura twara abantu tutabikwiriye ibyo bintu tukumva umengo biraryoshe ko tuvyitirirwa ni je ndavyita nagakiza kagezweho kuvyitirirwa biraryoshe ariko ubuzima bw'igishinga ntahe aho rero biratwishe kandi bipfiriye mu ishengero bipfiriye ingene turiko turabaho turi ndyarya kuri birababaje cyane mu buzima busanzwe uravye ku kazi uravye mu mibereho hariho intahe maze igihe numvaho z'abagenzi bambwiye ati he urazi nakagize nakibi n'ibintu biboze kwa nyurumogi oyaha nivyo nakaho buzi ibi n'ibi nibagira ni byukuri turiko dukorera Imana kino gitinyiro turagifise amahoho bimeze gute hari igihe numva n'amarira mu maso amosozi kandi n'ukuri sinobesha nagiyewe ndavyiravye ko hari igihe nivyo mbona umengo hari igishinga ntaye ndiko ndonona ariko kandi sindi uwo muntu akwiye guca yicara uko nyene ariko nkwiye kugira iryo sengesho man ico kintu noba ndiko ndaberaho kitariko kiguhesha icubahiro nikiveho oriyo yaho gitembagaze oriyo yaho nobaho bisanzwe ndi ndyarya ndavyitirirwa ku izina ariko ntabibayeho ivyo rero
biratwishe cyane kandi harageze ko ikanguro riba ikanguro rihera ku muntu umwe babiri rigashikira abantu benshi ni mwebwe muri ko murabidufashamwo muri ko muragerageza gushikana iryo kanguro kuru ni twebwe abaririmbyi babiri batatu Imana irike irahamagarira twebwe tuzobituma abandi babishikira n'abakozi b'Imana irike irakoresha mu butumwa bwiza by'ukuri budashingiye kuduza hejuru umuntu ibyo bintu bigezweho ariko ni kumanura ico kintu cose kidahesha icubahira Imana ibyo bizotuma tugaragaza icubahiro c'Imana ubwo buzima bwo bujyajya bukahava cyane Divin rero ati naho noca mu mwonga w'igitutu gisa n'uruvu ati je nzokwitegereza kumbure aho washatse kuvuga iki shatse kuvuga ati hari igihe umuntu aja mu mwijima agaca herayo nk'ibyo nayimejeje kuvuga canke gutsitaruka gwa hasi gutsitaruka gwa hasi ugacuga umuryamye ugasinzira ukiryamira ati nashitse no ko naryamye no naguye ndyamye niryamire mvuga nti Imana nimba nashitse mu mwiza ivyo ntibitume umwiza unyoha ariko reka umuco wawe ndasire inyonga zawe zindasire nta masubire negere ntumbere iyo nzira yo kurekura ico kintu cose kimfashe bigaca bifatana n'ubuzima rero hari igihe duca mu bigihe bigoye atari vy'ivyaha by'umubabaro gasanga ivyo bihe biravuze ati biratakaje akanovera ka presence y'Imana kinyonga z'Imana ukamengo wo kwiganyira wogo mu widodomba Imana ivyo bintu ntibingumeko ko ni icyaha navyo nyene ariko nihweza inyonga zawe ndabirekure sigarane wewe yego aha ni kuri Peace International TV no muri atuye kumwe na Divin niwe tuko turaganira Divin reka kumbure usubire uducishirize ko akantu karirimbo kajya nyene oya akandi kumbure birashoboka kufise nyinshi canke y'uwundi mugabo kumbure uducishize ko ikore mu gahogo tube turumviriza ukuntu Imana igira neza hari akaririmbo twakoranye hamwe ne data Marashi yitwa El Malakai n'umukozi wanje nkunda nemera nubaha iri kuri chaîne YouTube yiwe yitwa Umusozi iravuga gutya ndarekuye izari zanje ndoto ndazishize kuzawe nyundo kuko iyo mbaye nyamuri rya nino nibihindura ibyawe vyiyumviro naragerageje koko kwigwanako ubu ndananiwe shaka karuhuko mutananigwa ntwari mu rugamba mu byo ncamwo byose ntabwo uzona nutimura umusozi fasha kuwurira nutatandukanya amazi mfumene yajabuka bishitse nkatakamba maze nunyishure nzuhura ndakwizigira. Wow. Kuraririmba uretse ko ijwi ari ryiza ariko amajambo muririmba n'amajambo ari powerful akomeye gose iyo muyakura he muyavoma he bigenda gute mu isoko ry'ayo majambo nirihe mubigenza gute? Hari ibintu rero bigezweho kwerekana ikintu kinini ya utari ivyo rero ni bwa bujyaje ntaco uvuga ngo ndi umuntu w'impemu kuna masengesho menshi ngo ni kubera ngo kumavi ngo byose biva ku mavi oya nukuri isi nibeshe n'ubuzima nivyo bw'impemu ariko buba burimo no guhungabana no kuba umunyakuri guhungabana hamuka umunyakuri ubwo buzima ukabugaragaza. Yes.
ariko kandi ic'Imana igenda ikubwira mu ijambo ryayo nibaza mu bintu bya mbere bimfashe n'ijambo ryayo. Ijambo ryayo nama nitegereza abantu turi kumwe bankikuje ubukirisu rero naho nyene burononekara ufise umugwi w'abantu mutariko murahuza ngo muje mu rugendo rubashikana mw'ijuru. Ayo majambo rero ava ngaho ava mu buzima bw'impwemu tugaragaza ibihe vya mbere vyiza vy'impwemu n'ibihe vya mbere biri hasi vy'impwemu n'ibihe vyo guhungabana ibibazo vyaba nk'iyo ndiri muri mu bibazo vyinshi nari mpungabanye hoho naragwaye ndahakwa gupfa mvira yo muri koma pole sana ego yari mu mwaka uheze 2021 hama ibibazo byinshi by'umuryango bitari bimeze neza ndavuga nti Mana hari igihe mumengo notakaje kukwizigira ariko ivyo bibazo ntibitume ntakwizigira. Mana fasha uno musozi ndiko ndaduga nzishike ku gasongero hejuru kandi ntariko ibiganza nshima ko igihe senze nkabona umengo sindiko ndishurwa nizere ko turi kumwe uri hafi yanje kandi uri kurumvira isengesho. Ariko kandi ninaca mu mifunda y'ibintu bigoye naho nyene nizere kuri kumwe nani inagusaba ati njabutse ururuzi nkabona umengo birase ngo ndarujabuka basi mfashe ingene ndabigenza. Bimwe bavuga ati yego wewe rero ndakubwira yashambwira reka uririmbe nk'akadudu akadodo ni uri umuririmbyi hari ako nkunda jewe ndakoga ko ni uri umuririmbyi nukuri hanyuma ninoba ndakazi nanje ncishe ko twumve ko ukuntu bigenda. Ndagushimi y'umugambi ufitiye ubugingo bwanje ndagushima Yesu kuzi ico ndiko ndavuga tuti ndi mu buntu bwawe twese ndi mu buntu bwawe sinkekeranya urukundo rwawe rumara imbeho imbabazi zawe zinzanahure wanyujuje ishimwe n'umunezero kukugira Yesu kukugira Yesu byamaze inyota wambereye intsinzi igitandara mbe ninde yo nkunda nk'uko ubikora nta nshuti nzobona ingana wewe nta nshuti nzobona ingana wewe. Haleluya haleluya amen. Dondive reka tugushimire ko uriko uraduteramisha neza muri kino kiganiro. Imana iguheze murakoze cyane amen. Kandi turi no ku musozo tugana ku musozo wa kino kiganiro. Yego. Ariko nagomba ijambo rimwe canke amajana abiri majambo abiri ushobora kubwira bafise umuhamagara nk'ufise abaririmbyi muri rusange. Umva fise amajambo abiri aya icambere ni tugumbire by'ukuri ico twahawe ico twahawe nka kugiga ubwa mbere abana b'Imana imbere yuko tuba abaririmbyi imbere yuko tuba abantu bahawe ingabirano y'uburirimbyi ducike abo bantu bagaragaza ico kintu twahawe kuba twatewe iteka ryo kwitirirwa izina ry'Imana nzima twamamaza ishimwe ry'iyo yaduhamagaye. Ikigira kabiri
tubikore dushize amanga. Bino bintu nibyoroshe. Urabikora ushiramwe uburyo bwawe, inguvu zawe, kwandika ibihe by'impemo bigoye, ibihe by'ubuzima busanzwe bigoye, umengo birahungabanya nyene na ka déplacement muri kino gihe karagoye, biriragoye kubamwo, gaca umengo wohungabana, hageze rero gukora umuziki ugaca usanga bigoye kurushirizamwo, udufaranga twose urose utako. Ati none je ibi bintu birashoka. Nukuri dushira amanga dukore hama b'Imana iri kirakoresha bose bakomeze. Ikigira kabiri badushigikire. Murakoze cyane kuba mwebwe muri ko muradufasha. Je ndashimira cyane abantu bose aho indirimbo igeze, abantu bagiye bamfasha kuyigeza ku bandi. Hari abantu bari ko bashingira intahe inbox bakanyandikira message ntarinzi don warakoze, ndiko ndibutswe ibihe by'impemo byiza, ama comment hari kuri YouTube yanje nkavuga ati man urakoze nukuri, ndabona ko ibyo nakoze bitari giturumbuka bya bindi umwana w'umuntu yibwira nk'ama ambition, mugabo hari cima uri kurakora. Hama ndabashimiye cyane abantu bose bamfashije, ariko kandi barushirize guma badufasha. Baduterera agafaranga karakenerwa gose, usanga bizimvye. Badufashe hama amasengesho barushirize cyane, cyo nico kintu ca mbere gikomeye, impanuro, ivyiyumviro vy'ingene twokora, ivyo byose bikomeze cyane. Abaririmbyi bene data badukuriye, ba papa bacu nk'abo badutumereje kuvuga, ba Pauline barafise ikintu kinini bashoboye guterera mu buzima bwacu. Aba pastor abungere barafise ikintu kinini bashoboye guterera mu buzima bwacu bw'impemu, n'ingene dushobora gufasha ishengero ry'u Burundi tutariko turabikora mu ruhande rwacu. Rero mu majambo yegeranye nivyo bintu bibiri, dushira amanga dukore kandi dufashwe. Murakoze. Imana iguhezagire don witavye utumire ukabana natwe nkuko don abivuze. Gushigikira umuririmbyi no gushigikira ivuga butumwa, no gushigikira umurimo w'Imana. Umuntu wese ahantu ari ashigikire, kandi buryo umuntu ashigikira mu kintu cyose ashoboye. Abadashoboye gutanga amafaranga bashoboye kuja kuri YouTube bakayira indirimbo. Iri kuri YouTube Tembagaza. Ego Divin Gift Tembagaza. Yes. No kuba umuntu wese ashaka kumushigikira Don Dive mu buryo bwose ashoboye arashobora kumushigikira, haba kuraba indirimbo yiwe, kuyisangiza abandi, haba kuyisangiza abandi, comment irakenewe, partage irakenewe. Mu mushigikire kugira ngo n'ubishoboye ku mafaranga nawe yazane kugira ngo ashigikire ivuga butumwa. Sinzi yuko inimero yawe turaza kuyitanga aha munsi kugira ngo umuntu wese yo gushigikira abone nimero yawe ashobore kugushigikira. Reka tubashimire mwebwe bakunze inshuti ba Peace International TV, mwabanye natwe kuva ku ntango gushika ikiganiro giheze naha kigarukiye. Turabashimiye, ariko reka tubibutse natwe ko mwodushigikira kuri no TV, kuri no channel yacu, mu kugira subscribe mbere na comment mukayikora, hanyuma mugana sharinga, mukakira partage kugira ngo dushikare gushigikirana kandi kugira ngo ibintu byose bigende neza. Kuri microphone mwari kumwe na Pacific Nduwimana. Hanyuma Don Dive turagushimiye, twizeye ko nitwagukeneye ikindi gihe tuzokubona. Nukuri murakoze cyane, nije ndabashimiye. Kandi ntegerezwa kugaruka cyane. Ntegerezwa muntumiye nzoza niruka. Imana iguhezagire gose, ibampezagirire nawe. Hanyuma cameraman yari Papi Text nkuko musanzwe mubizi kandi mubimenyereye. Reka tubasezere twese tuvuga ati bye bye. Amahoro y'Imana bane nawe. Inguru yawe Mana, oya ntusige ibuye rigeretse kurindi, gushikungitse ubaho kubwawe atawundi.